играй. Шуныт, шулдыр, югыт, эркын. Озьы шуо выль яслизы сярысь алнашъёс. Ватсалом на, выж шунтӥське, шудонъёс туж трос. Дубки ясли-садэз ар куспын «Демография» йӧскалык ӵектос улсын ӝутӥзы-быдэстӥзы. Огъя 92 миллион манет висъяськиз ужъёслы. 41-ез федерал бюджетысь, 51-ез элькун коньдэтысь. Ӝутэм юрт дыраз луиз. Алнашын 200-лэсь ятыр пиналъёс нылпи садэ шедён понна черодын сыло вал. Та яслилы луыса черод кык поллы кулэсмоз, шуэ ёрос тӧро. И туннэ нылпиослы вань условиос, вань, чтобы соос только заниматься мед кариськозы. Туннэ воспитательный процесс туж зол, туж пуктэмын вылӥ уровеньын. Мон малпасько, таӵе садъёс ке везде луизы, нылпиос но тазагес но, визьмогес но луозы. Выль ясли-садын выль дышетон программая уж пуктэмын луоз, «Теремок» нимаське. Али программа борды басьтӥськыны вакытэз ӧвӧл ай. 14-тӥ толшорысен нылпиосты кутыны кутскизы. Ольга Охотниковалэн группаяз аресысен 3 аресозь покчиос луозы. Бӧрдо ай соос, дышыны выро, нуны-ямез возьмало, шуэ визьнодась. Нылпиослы сётоно валатон, яратӥськод тон сое шуыса, возьмаськод та юртын. Соос возьмало лыятэмез, тросэз бӧрдыса кылё али. Йырзэс маялляськом, лыкто ке дорамы, соос пырыкузы ик ӟыгыртӥсько ни. Если нылпи валаз, сое возьмало шуыса татын. Вот так. Со ачиз куриське тани кие. Лякыт визьнодасьёс возьмам сяна, татын трос мар возьма на покчиосты. Небыт кӧлун висъет, юри шудон инты, актовой зал, ческыт сиён. Пӧраськон интылы татын паймемын асьсэос ӧнерчиос. Ужаны, мылкыдын пӧраськыны татын вань луонлыкъёс дасямын. Оборудование усто, вытяжкаос умой кыско, плитаослы шумпотӥськом, шуо соос. Меню но туннэ пичильтыкъёслы кылэз ньылымон. Шыд пӧзьтӥськом ми туннэ, рассольник, перловка мынэ отчы, сугон, кешыр, картошка. Кыкетӥзэ ми пӧзьтӥськом пюре картошкалэсь и суфле. 1-тӥ куарусёнэ Алнашын кыкетӥез ясли-сад усьтӥськоз. Соку черодэн ужпум татын быроз. Кылем арын элькунамы 27 таӵе садъёс пуктэмын вал. Туэ уж азьланьтӥськоз. Россия азьмуртлэн косэмезъя, 2021-тӥ арлы 3 аресозь покчиосты интыянъя югдур быдэсак сэрттэмын-пертчемын луыны кулэ. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».